Het, bingung banget malam mau makan apa ini ya? Ayam bosen, sayur-sayuran bosen, ikan apalagi? Sampai ikan betik ge gua goreng. Masih oke tuh. Woi, kamera, bawa yang. Bocah ngapa ngomong dewek-dewek? Ngomong dah banyak berpikiran. Ah, mau samperin ah. Woi, ngapain lu? Suwe lu ngagetin gua bae. Gua kira siapa? Kenapa sih lu Romana banyak buat pikiran? Tahu ini man, bingung gua. Ntar malam mau makan apaan? Makan apa Ki yang ada? Lakon gua ge bingung man, mau makan apaan? Nggak ada yang dimakan. Nah itu geno rumah lo. Bang, kok udah gotin ge orang mah. Tet, dah lu emang gua kata gua rayap. Lah lu lagian mau makan ge bingung. Orang bersyukur Ki. Nah, orang mah butuh aqua dulu, no, baru bisa makan. Kerja dari pagi ketemu pagi baru bisa makan. Iya sih bener juga man ya, kalau dipikir-pikir apa kata lu ya. Emang lu juga sih man, jadi orang kurang bersyukur. Lah lu kayak apa? Ya, iya ya gua ya. Hah, orang jatah lu. Hehehe.